Pensé que mi matrimonio era el refugio inquebrantable de una vida normal en Santander, Elena. Mis 2 hijos. La casa en el barrio de 4 Caminos. Hasta que Ricardo cruzó la puerta de mi consulta dental y su sonrisa me dejó sin aliento. Como si el Cantábrico entero se hubiera metido en mi pecho. Ahora, con las cartas sobre la mesa y el divorcio firmado, me pregunto si fui un cobarde por casarme o un valiente por romperlo todo. Me llamo Iván. Tengo 38 años. Y hasta hace un año. Mi vida era un reloj suizo, predecible. Funcional. Sin sorpresas. Nací en Santander. En esa ciudad donde el mar siempre parece susurrar secretos que nadie escucha del todo. Crecí en un piso modesto en el centro. Con mi padre pescador que olía a sal y a cerveza. Y mi madre que cosía sueños en pañuelos para vender en el mercado de la esperanza. Ellos me enseñaron que el amor es trabajo duro. No fuegos artificiales. A los 22. Conocí a Elena en la Universidad de Cantabria. En una clase de economía que ambos odiábamos. Ella era fuego, morena. Con ojos que te clavaban como anclas. Y una risa que llenaba las tardes grises de lluvia cántabra. Nos casamos a los 25. Compramos la casa con hipoteca eterna. Y llegaron los niños, Lucía. De 7. Con su manía por los dibujos de barcos, y Mateo. De 5. Que hereda mi torpeza para el fútbol pero mi pasión por los cómics. Trabajo como dentista en una clínica pequeña en el Paseo de Pereda. Atendiendo a jubilados que cuentan anécdotas de la posguerra mientras les limpio las muelas del juicio tardías. Mi rutina era sagrada, café solo a las 7. Beso en la frente a Elena antes de salir. Recoger a los niños del cole en el Hyundai quejumbroso. No había grietas visibles. Pero en el fondo, siempre había un vacío. Como esa niebla que se cuela por las rendijas en invierno y te deja la piel fría sin que sepas por qué. Nunca lo nombré. ¿Para qué? En Santander. La gente no habla de lo que duele, lo entierra bajo capas de está bien y paellas los domingos. Elena y yo éramos el equipo perfecto en la superficie. Ella, profesora de primaria en un colegio público de la inmobiliaria. Con sus campañas por el medio ambiente y sus cenas con vino tinto de Rioja. Yo. El proveedor silencioso. El que arreglaba el grifo a medianoche y fingía entusiasmo por las series que veíamos en Netflix. Hacíamos el amor los viernes. Mecánico. Como un ritual para confirmar que seguíamos conectados. Pero en esos momentos, mi mente vagaba, recordaba las duchas en el gimnasio de la uni. El roce accidental de un compañero en el vestuario. Esa punzada en el estómago que achacaba al estrés. Heterosexual. Me repetía. Como mi padre. Como mis tíos en las reuniones familiares donde el fútbol y el Athletic de Bilbao eran los únicos temas permitidos. ¿Qué otra cosa podía ser? En una ciudad como Santander. Donde el mar es macho y las montañas guardianas. Lo diferente se disfraza de normalidad. Todo cambió un martes de septiembre. Con el sol filtrándose por las persianas de la clínica como si el cielo conspirara. Ricardo entró pidiendo una cita de urgencia, dolor de muela. Dijo. Pero su voz era un ronroneo bajo. Con acento madrileño que cortaba el aire como un cuchillo caliente. Tenía 35. Alto. Con el pelo castaño revuelto por el viento del ferry que lo traía de vez en cuando desde Bilbao. Donde trabajaba como arquitecto freelance. Sus ojos. Verdes como el verdín de las rocas en la Magdalena. Me miraron directo mientras explicaba el dolor. Es como si algo me estuviera royendo por dentro. Murmuró.
Y juro que en ese instante sentí que hablaba de mí. Lo atendí esa misma tarde, mientras le inyectaba la anestesia. Su mano rozó la mía al accidente. Claro. Y el mundo se detuvo. El pulso en mi cuello latió como un tambor de Semana Santa. Terminamos la extracción en silencio. Solo roto por sus gracias y mi de nada forzado. Esa noche, en casa, Elena preparó merluza al pil-pil. Y yo comí sin saborear. Con la imagen de Ricardo tatuada en la retina. ¿Qué coño me pasaba? Pensé en contárselo a un amigo. ¿Pero a quién? A Pablo. Mi compañero de pádel. ¿Qué bromea con chistes homofóbicos en el bar? No. Lo enterré. Como siempre. Las semanas siguientes fueron un limbo. Ricardo volvió por el seguimiento. Y luego por una limpieza. Cada cita era una excusa, un café rápido en la terraza de la mulata. Charlas sobre el Guggenheim que él odiaba y yo fingía conocer. Descubrí que era gay. Divorciado de una relación que nunca encajó. Y que Santander le parecía un bálsamo para su alma nómada. Aquí el mar te obliga a ser honesto, dijo una vez. Mientras caminábamos por el Sardinero y las olas lamían la arena como lenguas curiosas. Yo asentí. Con el corazón en la garganta. Empecé a mentirle a Elena, quedada con pacientes. Los besos con ella se volvieron fríos. Mecánicos. Por las noches. En la cama. Imaginaba las manos de Ricardo en lugar de las suyas. Y el asco a mí mismo me ahogaba como una resaca. La presión crecía como la marea alta. En casa. Elena notaba mi distancia. ¿Estás bien? ¿Iván? Pareces ido. Yo sonreía. Besaba a los niños. Organizaba la cena familiar con los abuelos en el botín. Pero el vacío se ensanchaba. Ricardo y yo empezamos a vernos fuera de la clínica, un paseo por el Palacio de la Magdalena. Donde él hablaba de sus diseños sostenibles y yo de mis miedos disfrazados de anécdotas. Una noche. Bajo las luces tenues del faro de Cabo Mayor. Me tomó la mano. No la retiré. Sus labios rozaron los míos. Salados por el viento. Y el mundo explotó en colores que nunca había visto. Fue tierno. Urgente. Como si ambos hubiéramos estado esperando esa ola toda la vida. Pero la culpa era un monstruo. Al día siguiente. En el espejo del baño. Me vi como un traidor, marido. Padre. Dentista de barrio. Llamé a Ricardo y le dije que parásemos. No puedo. Esto no soy yo. Él entendió. Con esa calma que me desarmaba, tú decides qué eres. Iván. Pero no mientas más. Colgué y corrí a abrazar a Lucía, que jugaba con sus muñecas en el salón. Elena entró entonces. Con bolsas de la compra. Y me miró con ojos que ya sabían demasiado. ¿Quién es él? Preguntó sin preámbulos. Negué. Balbuceé excusas sobre el trabajo. Esa noche. Dormimos espalda con espalda. Y el silencio era un grito. La densa niebla del otoño cántabro se instaló en mi alma. Seguí viendo a Ricardo a escondidas, mensajes a medianoche. Encuentros en moteles cutres de los alrededores de Boo. Donde el mar rugía como testigo indiferente. Cada vez era más adictivo. Más destructivo. Él me enseñaba a nombrarlo, amor. Iván.
Se llama amor. Yo lloraba después. En el coche de vuelta. Pensando en los niños. Elena empezó a sospechar, revisaba mi teléfono mientras yo duchaba a Mateo. Encontraba fotos inocentes de paisajes, que eran de Ricardo. Las discusiones estallaron como tormentas, dime la verdad. Joder. ¿Me estás engañando? Yo negaba. Pero mis ojos me delataban. Ella, herida, se volvió acerada, si no eres feliz. Ve. Pero no nos arrastres. La familia se involucró. Mi madre, con su rosario en la mano, vino a casa un domingo y me sermoneó en la cocina. El matrimonio es para siempre. Iván. Piensa en los niños. En Dios. Mi padre. Callado como siempre. Solo gruñó, hombres de verdad no fallan. Elena. Meanwhile. Se refugiaba en sus amigas del cole. En sesiones de yoga que la dejaban exhausta pero no rota. Yo me hundía, bebía más en el bar con Pablo, que notaba mi depresión y me palmeaba la espalda con chistes sobre crisis de mediana edad. Pero el verdadero infierno era interno. Me odiaba por herir a Elena. Por mentir a mis padres. Por desear a Ricardo con una intensidad que me aterrorizaba. Imaginaba escenarios, contárselo todo y ser repudiado. O callar y pudrirme por dentro. Santander. Con sus fachadas señoriales y sus playas melancólicas. Se sentía como una jaula dorada. Ricardo intentaba ayudarme. Con su paciencia infinita. No eres un monstruo. Iván. Eres un hombre descubriéndose. Paseábamos por los jardines de Pereda, donde las palmeras susurraban conspiraciones. Y él me contaba su historia, un Madrid opresivo. Un matrimonio por presión familiar. El coming out que lo dejó solo pero libre. Duele. Pero respira. Decía. Yo lo besaba entonces. Desesperado. Y el placer era un bálsamo efímero. Pero la doble vida me desgastaba, ojeras en la clínica. Errores con pacientes. Noches en vela imaginando a Elena sola en la cama. Los niños lo notaban, Lucía preguntaba por qué papá está triste. Y Mateo se pegaba a mí como un koala asustado. El dique se agrietó en Navidad. Elena organizó la cena familiar en casa. Con luces parpadeantes y villancicos del Spotify. Mis padres vinieron. Tíos. Primos, el ritual anual en el que Santander se viste de luces para olvidar el frío. Ricardo me mandó un mensaje, feliz Navidad. Te echo de menos. Lo borré. Pero Elena lo vio. El escándalo fue silencioso al principio, lágrimas en el baño. Mientras los niños abrían regalos abajo. Es un hombre. ¿Verdad? Dios. Iván. ¿Qué hemos hecho? Yo caí de rodillas. Confesando todo en susurros rotos, las citas. Los besos. El amor que no podía negar. Ella no gritó, solo se levantó. Pálida como la nieve de picos de Europa. Y dijo, vete. Mañana hablamos con un abogado. Esa noche dormí en el sofá. Con el árbol de Navidad mirándome como un juez. Ricardo me recogió al amanecer. En su viejo Seat León. Y me llevó a su piso temporal en el Gótico. Un ático con vistas al puerto donde los barcos gemían como almas en pena. Allí. Entre sábanas que olían a él. Lloré hasta el agotamiento. Se acabó. Murmuré.
Él me abrazó, ¿no? Iván. Solo empieza. Pero el vacío era abismal. Llamadas de mi madre, ¿qué has hecho? ¿Hijo? Elena está destrozada. Mensajes de Pablo, tío. ¿Es en serio lo de mariconadas? Joder. Elena pidió el divorcio esa semana. Custodia compartida. La casa para ella. Yo firmé todo. Aturdido. Como un náufrago en la deriva. El turning point llegó en enero. Con una tormenta que azotó Santander como un puñetazo divino. Viento aullando. Olas rompiendo contra el muelle de Raos. Lluvia que calaba hasta los huesos. Estaba en la clínica. Solo. Cancelando citas porque no podía concentrarme. Ricardo irrumpió. Empapado. Con una botella de ron en la mano, tenemos que hablar. Lo arrastré a la sala de espera. Donde las revistas de salud yacían olvidadas. No aguanto más esta mierda. Espetó. Tú me quieres. Pero vives a medias. ¿Soy tu secreto o tu vida? Sus palabras me barrieron, vi mi reflejo en sus ojos. Un hombre partido en dos. Sangrando por las costuras. Salí corriendo bajo la lluvia. Hacia la playa de Mataleñas. Donde el mar era un caos negro. Me arrodillé en la arena. Gritando al viento, ¿por qué yo? ¿Por qué ahora? Las olas respondían con espuma furiosa. Y por primera vez. Nombré mi verdad en voz alta, soy gay. Joder. Soy gay. El alivio fue un rayo, doloroso. Cegador. Liberador. Llamé a Elena desde allí. Voz entrecortada por el agua, lo siento. Te quiero. Pero no como antes. Déjame ir. Ella colgó sin palabras. Pero supe que era el fin de la farsa. Regresé a la clínica. Donde Ricardo esperaba. Tiritando. Lo abracé bajo la tormenta. Y en ese beso. Con el trueno retumbando. Supe que no había vuelta atrás. Pero el precio era alto, esa noche. Mi padre me llamó. Voz ronca, tu madre está llorando. ¿Cómo pudiste? Colgué. Y el silencio me envolvió como la niebla. La ciudad parecía juzgarme en cada esquina. Paseaba por el centro. Y las miradas de vecinos, ese no es el marido de Elena. Me quemaban. En la clínica. Pacientes cancelaban. Pablo dimitió de la amistad con un no puedo con esto. Iván. Elena y yo nos veíamos para los niños, entregas tensas en el parking del cole. Donde Lucía preguntaba, ¿volverás a casa? Papá. Y yo mentía con una sonrisa rota. Ricardo era mi ancla. Cocinando paellas en su piso. Planeando un futuro que yo aún no veía claro. Paso a paso. Decía. Trazando planos de una vida juntos, viajes a Bilbao. Un piso propio en el ensanche. Pero el clímax no fue un estallido, fue una quietud asfixiante. Llegó en febrero. En una cena familiar que Elena insistió en mantener por los niños. Mis padres. Ella. Ricardo sí. Lo invité yo. En un acto de desafío silencioso. La mesa en mi piso provisional. Velas parpadeando como nervios expuestos. Mi madre sirvió el cocido. Evitando mis ojos, padre bebía en silencio. Elena. Con dignidad helada.
Hablaba de la escuela. Ricardo. A mi lado. Ponía la mano en mi rodilla bajo la mesa. Un gesto que me daba fuerzas. El detonante fue casual, Mateo. ¿Inocente? Preguntó a Ricardo, ¿eres el novio de papá? El silencio cayó como una losa. Mi madre dejó caer el cucharón. Clan metálico en el plato. Elena se levantó. Ojos llameantes, esto es una burla. Yo me puse en pie. Voz temblorosa pero firme, ¿no? Elena. Es mi verdad. Lo siento por el dolor. Pero no por ser quien soy. Ricardo intervino. Suave, solo quiero hacer feliz a Iván. Mi padre explotó entonces. Puño en la mesa, maricón. Has destruido a tu familia. La palabra colgó en el aire. Venenosa. Como el humo de un incendio. No grité. Solo miré a mi padre. El hombre que me enseñó a pescar en la ría de San Martín. Y dije, papá. Siempre quise ser como tú, fuerte. Pero mi fuerza es esta. Elena salió llorando. Los niños confundidos. Mi madre se fue con él. Murmurando oraciones. Ricardo y yo nos quedamos solos. Entre platos fríos. ¿Lo hiciste? Susurró él. Besándome la frente. Y en ese momento. El nudo en mi pecho se deshizo, no era victoria. Era rendición. Los días siguientes fueron un vendaval emocional. Elena y yo firmamos el divorcio definitivo en un juzgado gris de la plaza porticada. Con un acuerdo civilizado, custodia compartida. Visitas regulares. Ella me miró al salir, te deseo lo mejor. Iván. De verdad. Sus palabras dolieron más que los insultos. Porque eran absolución. Mis padres tardaron semanas en llamarme, cuando lo hicieron. Fue mi madre. Voz quebrada, ven a comer el domingo. ¿Solo? ¿Sé tú? Padre no habló. Pero dejó la puerta abierta. Ricardo y yo nos mudamos a un piso en el barrio de Puerto Chico. Con balcón al mar donde las gaviotas graznaban madrugadas. Empecé terapia en una asociación LGTB de la región. Donde hombres como yo compartían historias de closets rotos. La clínica se recuperó, nuevos pacientes. Atraídos por el rumor de El dentista valiente. Pablo volvió. Avergonzado. Con una cerveza de paz, perdóname. Tío. Aprendo. Los niños se adaptaron, fines de semana en mi casa. Donde Ricardo les enseñaba a dibujar barcos. Y Lucía me confesó, me gusta que estés feliz. Papá. No fue un final de cuento. Hay noches en que el vacío regresa. Ecos de la culpa como olas residuales. Elena rehizo su vida. Saliendo con un profesor del cole, mis padres. Lentos. Empiezan a preguntar por Ricardo sin veneno. Yo. Iván. Camino por la playa del Sardinero al atardecer. Mano en la de él. Y el mar ya no susurra secretos, canta verdades. ¿Y si hubiera nombrado esto antes? ¿Habría ahorrado tanto dolor? Tal vez. Pero en Santander. Donde el viento siempre empuja hacia adelante. Sé que el amor verdadero no se nombra para herir, sino para volar. La primavera llegó a Santander como una promesa tibia. Con jazmines trepando por las fachadas de las casas señoriales y el aire cargado de sal que invitaba a olvidar. Pero el olvido no era tan fácil.
Después de esa cena catastrófica, Ricardo y yo nos refugiamos en rutinas pequeñas, desayunos con café de la máquina italiana que él trajo de Madrid. Paseos vespertinos por el Parque de la Magdalena donde los pavos reales desplegaban colas indiferentes a nuestro drama. Él era mi brújula, arquitecto de sueños. Trazaba planos no solo de edificios, sino de nosotros. Imaginemos un futuro sin grietas. Decía, esbozando en servilletas un jardín trasero con columpios para los niños. Yo asentía. Pero en el fondo, la grieta estaba allí, supurando dudas. Elena y yo navegábamos la custodia como un barco en calma chicha, recogidas puntuales. Mensajes sobre fiebres o notas del cole. Pero las heridas sangraban en privado. Una tarde, mientras devolvía a Lucía, ella me miró desde el asiento trasero. ¿Por qué no vives con nosotros? Papá. Ricardo es malo. El corazón se me partió como una ola en las rocas de Punta del Faro. Aparqué el coche en un mirador improvisado sobre la bahía y le expliqué. Con palabras simples como piedrecitas, Ricardo me hace feliz. Como mamá te hace reír con sus cuentos. A veces, el amor cambia de forma. Ella frunció el ceño, procesando. Y luego sonrió, entonces. ¿Puedo llamarlo tío Rico? Reí. Aliviado. Pero el nudo persistía. ¿Estaba yo realmente haciendo lo correcto? Mis padres eran otro frente de batalla. La llamada de mi madre había sido un puente frágil. Ven el domingo. Hijo. Tu padre. Bueno. Ya sabes. Fui solo. Con una botella de Chacoli como ofrenda de paz. El piso en el barrio de la Cueva solía a potaje de garbanzos y a recuerdos, fotos mías de niño en la pared. Con caña de pescar en mano. Madre me abrazó rígida. Ojos rojos de noches en vela. Padre estaba en la salita. Frente al televisor con un partido del Racing. Cerveza en mano. No se levantó. Cenamos en silencio. Rotos solo por el tintineo de los cubiertos. Al fin. Madre preguntó, ¿es serio? ¿Lo de ese chico? Asentí. Me quiere. Mamá. Y yo a él. Ella suspiró. Cruzando el rosario, el Señor perdona. Pero el mundo. ¡Ay! Iván. El mundo es cruel. Padre gruñó desde su butaca, mientras no des la cara en el pueblo. Fue lo más cerca de aceptación que obtuve. Salí de allí con el estómago revuelto. Pero un paso adelante. En la clínica, la vida profesional era un bálsamo inconsistente. Los chismes corrían como la marea, el dentista gay. Susurraban las pacientes en la sala de espera. Ojeando Ola con disimulo. Algunos huyeron, familias conservadoras del interior de Cantabria. Pero otros llegaron, un grupo de activistas de la FELP local. Curiosos por mi historia. Atendía a un chico de 20. Nervioso por su primer implante. Que al final confesó, gracias por ser visible. Iván. ¿Me animas? Sus palabras fueron un bálsamo. Un recordatorio de que mi ruptura no era solo egoísmo, sino un faro para otros en la niebla. Ricardo. Meanwhile, lidiaba con sus propios demonios. Su ex en Madrid lo acosaba con mensajes, estás destruyendo otra familia. Como la nuestra. Él lo bloqueaba. Pero la duda lo carcomía. Una noche. En la cama,
con la luna colándose por las persianas como un intruso. Me confesó, tengo miedo de no ser suficiente para ti. De que un día mires atrás y me veas como el catalizador de tu ruina. Lo besé. Profundo. Para ahuyentar las sombras, tú me salvaste. Ricardo. Me enseñaste a respirar. Hicimos el amor lento. Explorando cuerpos como mapas nuevos. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros. Pero el drama no cesaba. Elena empezó a salir con Javier. Un profesor de matemáticas del colegio, alto. Con barba impecable y una risa que recordaba a la de mi padre. Lo supe por un mensaje casual, los niños lo adoran. Ven a cenar algún día. Si quieres. Acepté. Masoquista. Llevando a Ricardo como escudo. La cena en su casa, nuestra antigua casa, fue un campo minado. Lucía y Mateo corrían. Ajenos. Mientras Javier servía vino y charlaba de pedagogía. Elena estaba radiante. Peinada suelta. Y el pinchazo de celos me sorprendió, no por amor romántico, sino por la pérdida de nuestra unidad. Ricardo. Diplomático. Elogiaba la paella, yo sonreía forzado. Al final. En la puerta. Elena me tomó el brazo, somos CEO padres ahora. Iván. ¿Por ellos? Asentí. Pero en el coche. Lloré como un niño. La terapia me ayudaba a desentrañar el nudo. En el centro LGTB de la calle Burgos. Con una psicóloga llamada Marta, lesbiana. Divorciada. Con tatuajes de olas en los brazos. Desgranaba capas, la presión de la masculinidad cántabra. El miedo al rechazo paternal. La culpa católica heredada. No eres víctima. Iván. Decía. Eres superviviente. Allí conocí a otros, Miguel. Un camarero de 45 que había perdido a su esposa por lo mismo, Laura. Trans. Luchando por su puesto en una fábrica. Sus historias eran espejos, dolor compartido. Risas catárticas. Salía de allí más ligero. Con tareas como escribe una carta a tu yo de 20 años. El verano trajo un respiro. Alquilamos una casita en Comillas. Cerca del Palacio de Sobrellano. Donde el mar es turquesa y las playas desiertas. Ricardo diseñó un fin de semana perfecto, barbacoa de bonito. Kayaks en la ría. Noches bajo estrellas que parecían cómplices. Los niños vinieron el sábado, Elena los dejó con una sonrisa tensa. Lucía chapoteó en las olas. Gritando mira. Tío rico. Soy sirena. Y Mateo construyó castillos con Ricardo. Riendo por primera vez sin sombras. Esa noche. Mientras ellos dormían. Ricardo y yo nos sentamos en la terraza. Pies enredados, esto es lo que merecemos. Murmuró. Lo creí. Pero el pasado mordía. Mi padre enfermó en julio, un infarto leve. Culpa del estrés y el tabaco. Lo visité en el Hospital Marqués de Valdecilla. Con Ricardo esperando fuera como un secreto. Padre. Pálido en la cama. Me miró, no quiero verte con él aquí. Dolió como un gancho. Papá. Él es parte de mí ahora. Silencio largo. Roto por el pitido de los monitores. Al fin. Susurró, solo. Cuida a tu madre. Fue progreso. Mínimo.
¿Pero real? Salí exhausto. Abrazando a Ricardo en el parking, cambiará. ¿O no? Pero yo sigo. Elena y Javier se mudaron juntos en agosto, vendiendo la casa mitad para cada uno. El dinero me permitió comprar el piso con Ricardo. Un dúplex en el centro con vistas a la catedral. Mudanza caótica, cajas de libros de arquitectura. Mis herramientas dentales. Fotos de los niños en marcos neutros. Esa noche brindamos con sidra a nuestra casa, dijo él. Hicimos el amor en el suelo, entre cartones, riendo como locos. Sin embargo, las grietas emocionales persistían. Ricardo tuvo una recaída, un encargo en Madrid lo tentó a volver con su ex. ¿Por comodidad? Discutimos. Voces altas en la cocina, ¿es esto lo que quieres? Medio hombre. Él se disculpó al amanecer. Con flores del mercado, tú eres mi hogar. Perdoné. Pero el miedo se instaló, ¿y si el amor nuevo era frágil como cristal de Bohemia? Los niños progresaban. Mateo empezó a dibujar parejas de hombres en sus cuadernos. Inocente, Lucía defendió a Ricardo en el cole ante un compañero que lo llamó raro. Elena y yo almorzamos solos un día en el Gran Casino. Javier es bueno, dijo. Pero echo de menos nuestras charlas. Hablamos horas. De todo menos del dolor. Y salí sintiendo cierre. Otoño trajo el verdadero test, el orgullo en Santander. Pequeño pero fiero. Con banderas arcoíris ondeando por el paseo. Ricardo me convenció, camina conmigo. Desfilamos. Mano en mano. Entre gritos de visibilidad y miradas curiosas. Vi a mis padres en la distancia. Observando desde un banco, no se unieron. Pero no se fueron. Fue catarsis, el mar aplaudiendo con olas. El viento liberando pesos. El invierno volvió. Crudo como un viejo enemigo. Con vientos del norte que azotaban las farolas del centro y nevadas esporádicas que blanqueaban las playas. Ricardo y yo nos acurrucábamos en el dúplex. Con estufa de leña crepitando y vinos calientes especiados. Planeando un viaje a Lanzarote para escapar. Pero la vida, caprichosa, no permitía pausas. Elena anunció su embarazo en noviembre, de Javier. Será una niña. La noticia llegó por WhatsApp. Con una ecografía adjunta. Felicitaciones mecánicas. Pero dentro. Un torbellino, alegría por ella. Envidia punzante por la familia que reconstruía sin mí. Llamé a Ricardo desde la clínica. Voz ahogada, ¿y nosotros? Tendremos algo así. Él. Sabio. Respondió, nuestro, así, es diferente. Más nuestro. La terapia con Marta profundizaba. Exploramos mi infancia, veranos en la ría de Tina Mayor. Donde mi primo Javier sí. El mismo nombre y yo jugábamos a ser piratas. Rozándonos en las olas con una electricidad que entonces ignoraba. Represión temprana. Diagnosticó ella. Te enseñaron a enterrar. Escribí esa carta al yo joven, no temas el nombre. Ama sin cadenas. La quemé en la chimenea. Cenizas volando como confeti liberado. Mis padres avanzaban a paso de tortuga. Domingo tras domingo. Comíamos en su piso, madre preguntando tímidamente por Ricardo, ¿sigue diseñando esas casas modernas? Padre asintiendo a mis anécdotas dentales sin gruñir. Una vez. Al servir el vino.
Padre murmuró, si te hace feliz. No era abrazo. Pero era grieta en su armadura. Llevé a Ricardo una vez. Tenso como cuerda de guitarra. Madre lo besó en la mejilla, padre le dio la mano. Breve, cuida de él. Ricardo. Con su encanto madrileño. Habló de restaurar fachadas antiguas en Santander. Salimos de allí con el corazón hinchado. En el trabajo. Un escándalo menor, un paciente conservador. Un viejo de los corrales. Se quejó en TripAdvisor de atención poco profesional por parte de un homosexual. La clínica lo ignoró. Pero yo lo leí de madrugada. Paranoia royéndome. Ricardo me calmó, es ruido. Amor. Tú eres el cambio. Empecé un blog anónimo en un foro LGTB, relatos cortos de mi proceso. Sin nombres. Respuestas inundaron, gracias por tu coraje. Yo estoy en el armario a los 50. Me sentí útil. Visible. Los niños eran mi sol. Navidad en el dúplex, árbol cargado de adornos marinos. Regalos envueltos en papel de olas. Elena y Javier vinieron. Con barriguita incipiente. La niña llamada Sofía pataleaba bajo la mesa. Y Mateo preguntó, ¿puedo ser tío? Risas generales. Tensión disuelta en ponche. Lucía regaló a Ricardo un dibujo, dos hombres de la mano frente al mar. Para que no os perdáis. Dijo. Lágrimas discretas. Pero el drama acechaba en sombras. Ricardo recibió una oferta laboral en Barcelona, un proyecto grande. Sostenible. Con vistas a la Sagrada Familia. Sería temporal. Dijo. Ojos evasivos. Discutimos en la cocina. Platos chocando, ¿y yo? ¿Los niños? Nuestra vida aquí. Él admitió, tengo miedo de estancarme. De ser solo, el novio del dentista. Dolió como un empaste mal hecho. Pasamos noches frías. Espalda con espalda. Hasta que en una tormenta irónico. Lo resolvimos, quédate. Construyamos aquí. Él declinó la oferta. Pero la semilla de inseguridad germinó. Elena dio a luz en enero. Un parto largo en Valdecilla. Fui al hospital. Con globos y ositos para Sofía. Javier. Exhausto pero radiante. Me dio la mano, gracias por ser parte. Elena. Con la bebé en brazos. Susurró, mira lo que hemos creado. Iván. Todos. Salí conmovido. Pero solo. Conduciendo por la autovía costera con lágrimas empañando el vidrio. Primavera renació con fuerza. Plantamos un jardín en el balcón, tomateras y albahacas. Regadas por los niños en visitas. Ricardo diseñó una extensión para la clínica, sala de espera arcoiris. ¿Discreta? Abrí. Y el boca a boca creció. Conocí a Diego. Un ingeniero joven en una cita grupal LGTB, guapo. Pero nada como Ricardo. Solo amigos. Le dije después. Celos de Ricardo. Risa compartida, mejor. Eres mío. El clímax sutil llegó en junio. Con el Día del Orgullo ampliado. Desfilamos de nuevo. Pero esta vez con mis padres al fondo. Aplaudiendo torpemente. Elena mandó foto de Sofía con una bandera diminuta. En el escenario.
Subí a micrófono abierto, impulso loco, me llamo Iván. De Santander. Creí ser hétero hasta que el amor me nombró. Gracias a quien me enseñó a volar. Aplausos. ¿Flashes? Ricardo besándome en público por primera vez sin miedo. No fue épico, fue real. Como el mar calmado. El verano de aquel año fue un horno lento. Cocinando cambios en el crisol de Santander. Ricardo y yo nos escapamos a las playas de Noja. Alquilando una furgo vieja para acampar, fuegos en la arena. Estrellas como testigos. Sexo salvaje bajo la luna llena. Esto es libertad. Jadeaba él. Y yo lo creía. Con el cuerpo marcado por sus huellas. Pero al volver. La rutina mordió, turnos en la clínica. Diseños freelance para él. Visitas infantiles que se solapaban con cenas familiares. Elena y Javier bautizaron a Sofía en la iglesia de la Anunciación Católica. Por tradición. Y me invitaron. Fui. Traje en mano. Sintiéndome impostor entre velas y rezos. Padre me palmeó la espalda, bien hecho. Hijo. Progreso. Un conflicto surgió con Pablo. Mi ex amigo del pádel. Me llamó para arreglarlo, cerveza en el mesón Goya. Llegó con disculpas embotelladas, fui un idiota. ¿El miedo? Ya sabes. Hablamos horas, de su propia boda fallida. De inseguridades machistas. Tú eres valiente. Iván. Yo. Un cobarde. Terminamos abrazándonos. Raqueta en mano la semana siguiente. Risa en la pista. Sudor limpiando culpas. En terapia. Marta me confrontó, estás perdonando a todos menos a ti. Verdad cruda. Escribí una lista, culpas a Elena, por no ver antes. A padres, por presiones. A mí, por mentir. Quemé la mitad, guardé la otra para crecer. Ricardo notó mi introspección, estás floreciendo. Amor. Paseos por el faro de Cervide. Donde el viento aullaba verdades. Los niños maduraban. Lucía. En primaria. Trajo un proyecto escolar, familias diversas. Dibujó la nuestra, yo y Ricardo. Elena y Javier. Hermanos en medio. Todos somos familia. Dijo. Mateo. Futbolero nato. Pidió que Ricardo lo llevara a un partido del Racing. En el Sardinero. Gritando goles. Vi a Ricardo como padre potencial, algún día. Le susurré. Él sonrió. Ojos húmedos. Pero la tormenta personal azotó en agosto. Ricardo confesó una aventura pasada en Madrid, antes de ti. Pero duele contarlo. Celos me devoraron. No por acto, sino por miedo a la fragilidad. Discutimos en el balcón. Voces altas, confías en mí ahora. Lloré. Vulnerable, temo perderte. Reconciliación en la cama. Profunda, somos imperfectos. Pero juntos. Otoño trajo madurez. Ayudé en un taller LGTB para padres, contando mi historia a 10 hombres aterrorizados. El outing duele. Pero la mentira mata. Dije. Lágrimas colectivas. Abrazos. Mi blog creció, un periódico local. El diario montañés. Pidió entrevista.
El dentista que salió del closet. Titularon. Miedo inicial. Pero Ricardo me empujó, sé el faro. Salí en portada. Con foto en la playa. Reacciones mixtas, apoyo masivo. Trolls anónimos. Padres orgullosos, madre recortó el artículo. Elena y yo parentamos fluido. Una noche. Va visiteando a los 3 niños. Charlamos en la cocina, Sofía te adora. Dijo. Y yo a ti. Como amigo. Cierre dulce. El año cerró con Nochevieja en familia extendida, dúplex lleno. Uvas a medianoche. Ricardo y yo brindando en privado, a más verdades. Fuegos artificiales sobre la bahía. Promesas susurradas. 2026 amaneció con nieve ligera. Cubriendo Santander en un manto puro que borraba huellas pasadas. Ricardo y yo adoptamos un perro mestizo del refugio, un labrador torpe llamado Mar. Que lamía las dudas matutinas. Paseos por la ría de San Román. Con niños riendo. Normalidad ganada a pulso. Profesionalmente. La clínica prosperó, abrí una rama en Torrelavega. Contratando a un higienista joven. Gay. Que idolatraba mi historia. ¿Inspiras? Dijo. Ricardo ganó un concurso, rediseñar el muelle de Santander. Eco-friendly. Celebramos en el Peña Santa. Con cava y baile. Familia, padres visitaron el dúplex por primera vez. Madre cocinó marmita. Padre admiró los planos de Ricardo, buen trabajo. Chico. Abrazos torpes. Pero reales. Elena y Javier invitaron a cena, Sofía gateó hacia mí. Balbuceando upapa. Risas. Vinos. Lazos renovados. Terapia finalizó, has sanado. Iván. Lágrimas de cierre. Empecé a mentorar en la asociación. Guiando salidas del closet. Un bache, Ricardo dudó de nuevo. Presión laboral. Barcelona llama. Terapia de pareja, elige nosotros. Se quedó. Fortalecidos. Niños, Lucía en ballet. Mateo en fútbol. Integrando a Ricardo Simles. Verano en Cabárceno. Elefantes y risas. Orgullo 2026, desfile con familia entera. Padres con banderas. Elena aplaudiendo. Discurso mío, el amor nombra. No destruye. Hoy. 2 años después. Camino por el Sardinero al alba. Mar tirando de la correa. Ricardo dormido en casa. El mar susurra, vive. Elena cría a Sofía con Javier, visitas semanales. Lazos de parentalidad. Padres. Ahora abuelos activos. Bromean con Ricardo sobre fútbol. Niños florecen, Lucía defiende derechos en el cole. Mateo dibuja familias arcoíris. He escrito un libro, Memorias Anónimas. Nombrar el mar. Éxito modesto. Pero liberador. Ricardo y yo planeamos boda civil. Simple. En la playa. La cicatriz duele en tormentas. Pero es testimonio. ¿Valió el dolor? Sí. Porque ahora. Respiro. En el horizonte. Un barco navega libre. Como yo.